Raan jël cɔl Nhial Mayen, yïn ca leec, yïn cï bäny cï nyiɛc gam. Raan bɔ̈ thïn, Matiɔp Ajak, Matiɔp ajal bï nyïïn, ye man adë ke Matiɔp en ke bäny lööm. Matiɔp ë nyïï wɔɔk, raan yï wɔ rëër tök, wɔ cam ëtök, ɣɔn yen. So yïn Matiɔp, të cï Nhialic du cïn cath thïn, alë bï Biɔ̈ŋ alë ben yen bɛ̈nyde. Yïn raan cï Nhialic cak yïn lɔ diu, yïn cï raan nɔŋ guɔ̈p wɔɔu. Ku ruɔ̈n juëc rëër wɔ kek ɣɔn yen Matiɔp wë paan Biɔ̈ŋ, cïn kë raan dɛ̈, ke lueel ke kërac le raan dɛ̈ kën kɔn piŋ ë thok. So yïn Matiɔp, yïn yïku loor ku YBCYA, ku bɛ̈nydu mu, yïn pial guɔ̈p. Wɔɔk acïn këdït buk lueel, because aa kurthi ka döŋ kenë wɔɔk. But wɛ̈t tök ba thɔ̈n wek, wek paan Bor, në kɔc dhil daai mɛn online. Kɔc daai online, wec campaign ca tïŋ ë gɔl. Wɔɔk acïn wërëm cu laar bï man adë kɔc aa kääc, but ë nɔm de yɛn ke looi kɔ̈k. Ai bɛ̈n ku ayï luel cï nyan BCYA kɛ̈ny. Ku alɔ ka BCYA yïk baai rin nhial ëtï, ye BCYA ndek kɔrkë. Ku ayïk baai rin ëtï. Ku yïn bɛ̈nydu ayï leec. An kɔn rin bäny kɔ̈u ayï leec, Matiɔp wäär kɔn rin bäny, Nhial Mayen kɔ̈u. Ye Nhial ye dhil leec. Lueel en wɛ̈tde, looi en campaign. Ka akuma yök ke tɔ̈ nhial, ke kɔc kuɔn acï ke nyiɛɛi mai. Anɔŋ just small services cï kek bɛ̈i, yen akuma, yï lueel ɛn bï la luui ŋɛɛ. Or të cï ŋɛɛ londe cïn kɔ̈ɔ̈c, ke ka ba la dɔm thok tënë ku ba la ɣɔn yen. O, aya lueel akɔr bï peec bɛ̈ny. Acie pec. Akuma tɔ̈ nhial aye leec, ku akuma tɔ̈ nhial aye recognize kɔc nïïm, ë kɔc bï nyic. Thon ciëën ye nɔŋ Buɔɔr, ke fananin kuɔ ka nhiɛɛr ënë, Jam Maluɛth, we cak leec arëët, lɔ lɛ̈k wɛ̈tkë, ye kɔc BCYA le, lueel BCYA jam, we wec ku ke leec arëët. Akï rɔt kɔn looi history dɛc kuɔi Buɔɔr. Bï fananin kuɔ bï lɔ bï a cath ëtök. Awɔ Mayɔm Cuaar ë fanan, but akën kɔn cath kën Biɔ̈ŋ. Akën kɔn cath kën Aŋakuɛɛr. Akën kɔn cath kën Abiɛi. Akën kɔn cath kën Abɛn. Yïn të cï we panda laar thïn tënë, ë wɛ̈ɛ̈r cï panda cï kɔc thiäŋ kë cɔl atɛɛr, kɔc aa thiäŋ kë cɔl atek thok. Ku ke suppose wɔ Buɔɔr bu chairman duɔ̈në. Akï rɔt kɔn looi paan Bor, bï fananin bï din tök bï cak piɔny ke panden. So kɔ̈k yïn Ajak, ku aa wek kɔc diɛɛr ke Bul, adiɛɛr ka yääŋ aya ke cak. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt nɔŋ wek të leer wek panda thïn. Ku cï fananin kɔ̈k tɔ̈ Madina tënë, alecu keek, ai panda ayïk lɛc nɔm, ku acïn kë yuk yen ke wɔ Buɔɔr. Wek we lɛc panda nɔm, ku acïn kë yïn ku wek, time duɔ̈n ee ke waste, bäk bɛ̈n thiany wɔ, tɛ̈k wɔ nïïm, ku piŋ diɛɛr kuɔn, ku dit bï raan bï cak. Aya wëu, cie ca bac, ku acie gur bul tï, cie gut abac, gut wëu. Bät kënë kën Buɔɔr kën luɔi wek. Wɔ ya akuma lɔ piny. Akuma ler wɔ piny. Acïn kë yuku lëu ku bɛ kuɔny kɔc. Wɔ ya akuma BCYA. Wɔ jɔ cï wɔ Buɔɔr ac ku ɣor ku yen. Buɔɔr. Awëu ken gam, ka wɔ jɔ cï them cï looi. Man cï ke wɔ cï ke looi. Ka ye tɔ̈ kënë wɔɔk aa ka ye ke juaar nɔm kɔc, wɔ cïn nïïm, wɔ cïn source income dɛn bɛ̈n nɔŋ kë yuk yök, wɔ ye paan Bor. But abï gɔl ë center tï, en ke ben gɔl. Käŋ ke rou abä ke nyaai wël ke thɔn agɔk yiic. Cïn raan dɛn cï kɔn mac Juba tënë, ku cuk kuany cök wɔ BCYA. For example, Majöŋ Jɔŋ Riɛl cï kɔc kɔn mac, but ɛn Madiŋ ɛn cï bï rëër sijin thok. Agut bï ya thaa 1 wakɔ̈u ka rɛ̈ɛ̈r ɣɔn thii. Amiäkduur Majök cuk la bɛ̈ bei, wɔ cï wɛ̈tda cuk luel wɔ Buɔɔr. Majöŋ Jɔŋ Riɛl yök raan cath cär tï cï bï mac. Because raan ye pande nhom, acï lɔ bɛ̈n ku luɔi dhäär. Looi cï kɔ̈r. Kë rou, Mïth ke thukul akuënku keek. Anɔŋ mïth kuënku keek primary school. Anɔŋ kɔc tɔ̈ secondary school, ku anɔŋ mïth tɔ̈ jama. Wɔɔk, wɔ cï mïth, mɛnh tui acu bɛ̈i kuënku. Wɔ kuën mɛnh Bariai kuënku. Wɔ cï mony Barkazal acu bɛ̈i kuënku. Ku cï ŋɔ̈ɔ̈k ke cuk yen raan tök. Kɔc du acu yen raan tök, kɔ̈k ka kuënku keek. Ee Biöör, kueer Biöör en ke gɔl en. Achievement raan dɛ̈ cie jai. Ɣɔn cï Biöör ë gɔl, ku buk ku bäny yic, ku gur majip, goku dɔm thok. Mïth aake yök ke ke 77, mïth man aake dhïc cï deer. So wɛ̈ɛ̈rë, mïthkuɔ atɔ̈ jama. Ku wɔɔk, wɔ cï raandɛn ye mai, ku cul atër yen. Wuɔ̈r ke diäk aake cï ke bɛ̈ɛ̈i tënë, acuk bɛ̈ɛ̈i bei. Dhiën ke diäk aake cï döŋ. Dhiën ke diäk, ke ka cï jam ke bɛ bï la bɛ̈n, suppose bï ke lony kööl wäär. Jam ë bɛ bï la bɛ̈n, nɔŋ wɛ̈t bï ciir. So kënë jäl lueel kënë, bï jäl kuany cök löŋ cï ben rac yiic kënë. So Maulana Yaŋ Ajak, ë ca thïn. Raan cɔl Madina Cäŋ me yen cu assign, yen ke kuany kënë cök. Lɔ bï ɣɔ̈k bï kek bɛ̈ɛ̈i bei. So, ë ya dhil looi cïn cï wɔ bɔ̈r päl kɔ̈th wei. Kë röt riɛŋ nyɔɔl ɔ, cän ber jam, cï raan ëbɛ̈n tïŋ. Cɔl buk kë cɔl kasara baai wei ke kɔc. Buk tekic, buk mïth, buk ke jɔr, buk ke transport, buk ke bɛ̈ɛ̈i tënë. Nyic paan Bor ëbɛ̈n. Buk looi, buk luel ɣɔ̈k ka kuany ke cök. Të them ɣɔ̈k kuany cök. Akɔ̈k ke cï lɔ röt keek, ke ka kën ke kɔɔr buɔɔt, kën ke lɔ looi. Ku kë pïn keek, ke kɔ̈k ke bï ke lɔ bɛ̈i, bï ɣɔ̈k lɔ bɛ̈ɛ̈i bei. Anyaŋda wɔ pɛ̈i wɔ Bor. Cu kɔɔr cök apiɛth, ke cu yöör, because bï wëu ke Bor bï lɔ bɛ̈c, bï kɔc jɔr, bï riɛth jur laar. Kënë acu kɔɔr cök apiɛth, ke cu nyic ye ŋa ke ke looi yen, rin kën acu ke luel. Ku kɔ̈k acu ke nyic. Wɛ̈t ciëën, BCYA cï muk jiëëmic. BCYA nɔŋ maktab, na ca ɣööc looi, atɔ̈. Ke döŋ ke ye ɣöt, ku ɣɔn ɣöndɛn ɣɔcku kënë piny. Bï ɣönë, ku luel wäär en ke maktab, BCYA ben gɔl kënë. Ku ka cie yïn, na ca gɔl, ka cie yïn ye këriëëc ëbɛ̈n thöl, run ye ke yen kɔc aa liar, run ke rou nyin abac. Adë ka cïn ke ɣööc looi thïn, wa bïn ke mïth kuɛ̈n thïn, wa bïn ke tɔŋ tɔŋ, aba ke tïŋ thïn ka ke insecurity, ku go guɔl aba maktab guɔl aba dhuɔl piny yïk ëbɛ̈n acie rɔt lëu. Kɔc ai dak. So we panda, na la kɔc nya cuɛr, or bï kɔc la tëde kɔ̈ɔ̈c, kööl ben kɔc la kɔ̈ɔ̈c, ke bï nyic man adë ke BCYA cï muk jiëëmic. Acu ben muk bɛɛr. Abï naŋ maktam den ben ke ŋa than, amam en thök luɔi. Amam ben kɔc jal ala thïn, nɔŋ en kë looi gutë. Ke kɔc abï jal ala thïn, alɔ pen le thök, amam abuk dhil than. Ku ɣöc abï gomic, ku ka be inaugurate, yen ë ɣöny BCYA. Ka na nɔŋ kë looi Biɔŋ cït kënë, abï la looi thïn. Kë looi raan dɛ cït kënë, abï la looi thïn. Wek cak leec, wek paan Biɔŋ, Nhialic kenë week, wek kɔc thiekic tëwën, wek nyic paan Bor nyic week. Paan Baidït paan thiekic, ë ca gɔl ke ye ɣöc, aleec paan Bor aleec week, ku Bor abï them. Bor tɔ̈ thïn kedhie, bï ŋɛk them bï ala ku dɔm thok yen ɣöny ku leer, ala ku dɔm thok ku leer. Nhialic kenë week, maktam ë bɛ̈ny Matiɔm Ajak, wɔk acïn kë be tɔ̈ kenë wɔk wei BCYA. Yïn buk kɔɔr 500,000. Yïn buk kɔɔr yïn. Ku maktam ë nyïïr, ayuk lueel ke wei Bor, cï man ë cï Atɔŋ Kuɔl cïn lueel. Wɔ cï kɔɔr ke yen maktam ë nyïïr yen lɔ ku wöc, ku bï week ëtök ke. Piɛth bï nyïïr bï tëë luɔi yïde. Piɛth bï nyïïr bï a jam röth thii, adun wejur kënë a jam wɔ nïïm. Ke yen maktab kɔɔr bï ya week maktam ë nyïïr ëtök, ë wɔ nuan yöŋ yen nyïïr kɔɔr ke bɛ tɛr wei, ku ye lueel, ku akuma Kiir Mayardit, ë liääp, yöŋ na ya akuma dan ë ke luel ku buk bɛ bï tɛ̈k yic. Nhialic kenë week, ku na lok bäny kan piny nhiaar, ke kɔc bï bɛ̈n, abuk ke nyuɔɔth, ku wɔ kääc nɔm.